Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi damalik anang dukot kan ni Amor. Nakita ni Amira, kat sinurot na ida itinalimad, kat nakita na tinang ipananda kan ni Amor. Imbaga na nga ron iti inana, kat nagpatulong da kanidayang Rio. Iti sabalya bangir, nagsagana da Sultan Amir, amapan iti kabangibang abasit nga isla. Kabayatan na, nakadanon dadayang Rio, Mia, ken Amira, iti ayan ni Amor. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapuluan. Nadalos, apuso, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adda tulbag kanyak, lokatan tayo ti Rida. Nana Mia, Amira. Iso ni napatagadayang Rio. Ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan Kuana. Dayang Rio? Apay ka di adinokot da kadamalik, ganggan naet. Tsak maawatan, napatagadayang. Imbaga na asyak kanu tilapad iti panagbalig iti panggap na. Anya kanuday ta apanggap na. Saan ko nga amo napatagadayang? Asino dagiti kakadwan ni Malik anang dukot kan ka? Saan ko nga amo tinaganda? Nga mabigbig ko ida no makitak manan napatagadayang. Agawid tayo ka din, Amira. Amangan no dang randa ka, taday tati imbagada. Anya ka di pa timbagada kan ka? No agpaarayat wano aglibasak. Dakas ti mapasamakin ka. Anya ti aramiden tayo, napatagadayang. Amang ano siyak ti isarunuda adangaran, wano dukutan. Agdiretso tayo ijay barangay hall. Pabantayan kayo pa'y. Ha? Kasano dagiti mula kan dagiti bulbulong nga da ijay treehouse. Dagiti isupot ko at siya. Saan gayam anasaya at titattao dito eh? Saan kang agdanag, Amira? Di na tayo baybayan tinamarswa. Awan mo't basol tayo. Paayabak amin nakakadwa ni Malik. Tapno awan ti ibaon na amang dangran kada kayo. Kanayon nak nga iruruman. Gapo iti kinalaad ko. Ita, arman na. Ita taada tayo dito'y barangay hall. Sungbatam amin adamagakan ka. Anya ka di tinamagan nyo na patagadayang. Apay anakadanon ka iti kabakiran amasakupan ti basit nga isla. Naggapuam ka di. Saan ko nga mo na patagadayang? Amira, isalaysay mo man tinapasamak? Idi impagatang amin ni Madaydayaw Sultan dagiti tiyaangay na ramid ko. Napan kami kaniina ijay kabakiran. Tapno agurnong kami manan iti bulbulong. Nakita mi ti lalaki nga awanan puot. Kan ado ti sugat na. Tinulungan mi napatagadayang. Posible nga taadag iti bandido tinangdangran kan ka. Talaga ka di nga awan ti malagip mo. Adda malagip ko, Sultan. Ngam sana klaro di ti panunot ko. Kan adda malagip ko adayang Rio. Ngam saan lata klaro? No ammom kuma, no sadino tinaggapuam, tapno isublida ka iti lugaryo. Pag ginanaon tayo kadidag iti kabalyo tayo, madaydayaw. Nabannog, kan makaing inom dansa. At dawaig iti asidag apag inuman tayo. O sige, painuman tayo ida. Kan baybayan tayo pa nga agarab. Medyo nawati-wati dalyasaton tayo.
Kasimot dagiti kabalyo tayo, madaydayaw. Imbag ta na rubber dito ay apagaraban da. Hempun mabsug da. Ituloy tayo manan ti agdalyasat. Madaydayaw. Imbaga, taan masalamaan tayo dito abandido. Masapul ang nakasagana tayo iti anyaman nga oras. Di tayo laam mo. No adakit di rumkwas, di ta kasama ka na bandido. Marpo kumaamin na bandido. Tapno awanin parikot. Intun masarakan tayo ti anak ko. Dagiti bandido, ti isaruno tayo abirukan. Nasumbatan kumamot ni Amira ti anak ti Dayang. Adda posibilidad na amay sa akmat anaturay. Saan mat? Ta nagpadada iti inana at dida ang mga aramatan ti utak da. Masapol nga ikagumaak ang maasawa ni Malik ti kanakak. Tapno maaramid ko ti kayat ko. Inakit di makisinarakan ko na. Tapag tulagan mi ti sumarunong nga addang mi. Paayabak dagiti kakadwa ni Malik taong may daditoy. Uray ni Aya, masapol ang mapaayaban mo't ditoy. Pati ti kabsat ko, mapaayaban mo't Dayang. Rumbang laeng, paayabak pa iti anak ko. Tapno saan amaruam nga garamid iti saan arumbang. Sa bagay, no saan ang maikan iti pagnakman na ti tao nga agaramid iti dakes, saan ang madidigra. Iso apaayabak amin nga adda pa kainaigan na iti nakadukot ti estranghero. Anya nga taaya ti didakinayat iti estranghero. Kakaasi, tadi na malagip ti kinatao na. Masapol asaan adang ranti estranghero. Tamangan no adda umay mangsapol kan kuana, dito'y lugar tayo. Imbag ta nagranata dito'y kalsada. Anya nga iti inaramid yu iti estranghero. At ay may saka dagiti balay ko. Ingkulong medjay. Makamumat nga agluto iti kanin na. Una, naglaingan ngay no addapay lamang luto iti kanin na. Apay, ari? Adayamot ari analaad. Kwagayam. Laglagi penak to. Numadanon to asika ti agtugaw adato. Ariglado dayta. Agyan kanto iti pagtaangan mi, ket may sakan to kadagiti agserbi ijay. Addan tumet turay ko, no agyanak ijay pagtaangan ti dato. Una, iso ngay kagumaam nga alukuyan ti kaanakam, tasong batan nak. Adda sumungad alalaki nga agturong dito'y ayanta. Itataadda kayon ditoy. Urayan tayo pa'y dagiti kakadwayo. Sakbay amang rugi, tirumbang ama aramid. Anya ka di dayjay napatag-adayang. Apay ka di, inakadayang. Anya ti kunayo arumbeng ama aramid? Urayan tayo pa'y tinaduma. Adda na panangayab kadakuwada. Malik, anya nga tatiibag at tinapatag-adayang kadatayo. Urayan tayo lang timbaga na mauray. Amang ano pagsayaatan? Nagsayaatan, nadda pagsayaatan. Mas dawak no asino dagiti adda iti uneg. Kunamat namin ni Ina a madamdama tayo asumrek. Agyan tayo pa'y dito'y balkonay. Magagara naklakit di amangam mo. No apay ang napayaban tayo dito'y. Adda di tabal ko na iti barangay hall dagiti na paayaban. Di da tayo pa'y nakita, tada tayo dito'y unag. Iso a pinagyan na tayo ni Dayang diti unag. Tapno di da tayo makita ti sumungat. Apaman ang makita da tayo dagiti na paayaban. Amudan ti basulda. Saan anasaya at tiagnagan iti Malik? Awan pulos karbangan nang agbalin adato. Uray sigod adato ti amana. Iso asaan a pinalubusan dagiti panglakayon ti panagtugaw na kumaadato. Ta saan a nasaya at ti kababalin na. No agbalin adato ti kasjay a tao.
Jak amo, noan niya ti pagbanagan ti iturayan na. Pudnot ako nam. Kasano ang makaidaulo no di na pa'y madisiplinaan ti bagbagina. Dandani tayo ni ti Purok. Madaydayaw a sultan. Agdiretso tayo iti barangay hall ti Purok. Matungpal, madaydayaw. Asidig mo ti balay ti napatag adayang iti barangay hall. Masapul a paayaban ni napatag adayang Rio ti babae a herbalis. Taitad ko ti gungguna ken pamadayaw. Mabalin tayo ti agpatulong kadakwada. Amang sapul iti anakyo, madaydayaw. Talaga aday tatikid dawag kanidayang Rio. Sapay kuma, tamasarakan tayon, madaydayaw. Anya dayjay? Arin padagdag iti kabalyo a sumungad. Ado ti sumungad at tao ang nagtagi kabalyo. Anta ka di sa nga ili ti Purok tayo, ina? Awan ti amok. Agridam kan agsagana tayo. Amangan no bandido dagita nagtagi kabalyo a sumungad. Anya ti aramidan tayo, ina? Masapol nga agsagana dagiti man nakigubat. Agsagana kayo! Ha? Kitaan nyo ti kawas ti imuna ang nakakabalyo, ina. Ha? Ti sultan ti sumungad. Imposible na ito eh. Apay nga awan pa kaamuna. Agtamad tayo amin iti sumungad a sultan. Apay nga'y naput mo ti ulom. Nasakit ka di? Ti mangag ko nga rin padag ti kabalyo. Pamilyar kanya ka. Anya ti kayat mo asawan? Mabalin ka ti arumar tayo. Takitaag ti kabalyo. Malagip ko. Ayan ti kabalyok. Awan mo tinakita mi a kabalyo idi ijay kabakiran. Sika lang mo tinakita mi. Adda kabalyok. Ayan nan. Mga rugi nga dan malagip mo. Senyalis nga inot nga agsublin ti lagip mo. Dagijay nga aring padag tinangag ko. Hindi kwan. Aduda anang kabil kanyak. Asino da? Apay a kinabil da ka. Awan tinakita yo apasiking ko. Adda ijay ti rob ko. Ayan tay kabalyok. Naimbag nga orasyo, madaydayaw a sultan. Kinalaat da kami, madaydayaw. Naimbag nga orasyo, madaydayaw. Kastamot ka na kayo. Kaya't ko kumaapayaban dito iti kunada a babae a herbalis. Tika di ka anak ka kumadaydayaw. At dapay siya ang alako na ijebalay mi. Oh, sinalpag. Dinak pa'y sinong batang tilaad. Napanan nga tatilaad. Ti herbalist, kunayo, sultan. Kasta nga rod, dayang Rio. Amom ka diti tao adagda kamatag. Oh, adda di taunag, sultan. Anya ti kunayo, ina? Adda dito'y ni Amira? Inakpay parwaren, madaydayaw. Amira, kaya't nakaamakita ti sultan. Sultan, kunayo napatag adayang Rio. Imay dito iti madaydayaw a sultan napatag adayang. Anya ka diti masapul na kan ni Amira nga anak ko. Kidaw kasumango kan ni madaydayaw. Tapno maamuan tayo ti gagara na kan ni Amira. Mga nuumay damanan gumatang iti tsaa a makaagas. Mabalin ka di arumwarak mat napatag adayang Rio. Kaya't kumat amakita ti sultan. Ibilin ko ang masapul nga agtamad kayo kan ni sultan. Iso ti kangatuan amang idaulo kada tayo amin iti agdudo mga isla iti masakupan na. Pati ka di siya kat mabalin mat arumwar amang kita iti madaydayaw a sultan napatag adayang Rio. Apay nga imbaga tinapatag adayang nga da ija uneg ni Amira.
Amang ano adda na pan na imbaga kiniina, wenno kadagiti adda di taunag. Kasta nga ta. Ngamapi nga ta akayat ti madaydayaw amakita. Sayang ti gundaway ko kuma. Anya ti kayat mo asawan iti sayang. Amang tutong palan ti sultan ti imbaga na. Ngayon na iti dakkel agungguna kan pamadayaw ni Amira. Gapotado ti naimbagan iti tsaa nga inaramid na. Kasta ka di. Mairaman nakmet nga rod no kasta. Kabalay kan ikit nakmat. Apay, tinultulungan ka dimet anang isagana kadagiti masapsapol na nga agaramid iti tsaa. Masapul ka di pay dayta. Intayo nga rudan, tapno makita yung mat iti personal ti sultan. Ngam ulitak, agtamad kayo no sumango kayo kan kuwana. Agyaman kami na patag-adayang Rio. Agyaman kami unay na patagadayang Rio. Sika ti umuna arumwar, Amira. Ti estranghero ti maudi. Sige, intayon. Matungpal na patagadayang Rio. Kayat nga ta ti sultan ang makasango ti kaskanya, napatagadayang. Apay kumaasaan. Iso tinangibilin apaayaban ka. Apay kumahan, napatagadayang. Mabutang aksamat. Awan ti rumbeng nga pagbutngam. Adak matakadwam. Intayo kit din, taagur uray ti madaydayaw a sultan, iti balkonahe ti barangay hall. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napaulwan. Nadalos a puso, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayong TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.